Ӕхсӕрдӕсӕм мартъийы Мызуры цы зынгсирвӕзт ӕрцыд, уым хъыгдардбаййафӕг бинонтӕн Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Алайнаг архиепископ Зосима балӕвар кодта уазалгӕнӕнтӕ. Фыдбылызы аххосӕй ӕнӕхӕдзӕрттӕй баззадысты 11 бинонтӕ. Бирӕты дзы сӕхимӕ акодтой сӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ сыхӕгтӕ, чидӕртӕ та рӕстӕгмӕ цӕрӕн бынӕттӕм балыгъдысты. Адӕм сын кодтой алывӕрсыг ӕххуыс. Чырыстон аргъуаны хӕрзаудӕн ӕмӕ социалон ӕххуысы епархион хайады фондӕй хъыгдагбаййафӕг бинонтӕй алкӕмӕндӕр балхӕдтой уазалгӕнӕнтӕ. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты Алагиры районы цӕстдарӕн-нымайӕн палатӕйы сӕргълӕууӕг Ӕгъуызарты Барис, Мызуры администрацийы разамонӕг Гӕлӕуты Таймураз. Се ппӕт дӕр бузныг сты архиепископ Зосима ӕмӕ Чырыстон аргъуаны хӕрзаудӕн ӕмӕ социалон ӕххуысы епархион хайады разамонӕг Гаглойты Савӕйы, адӕмыл кӕй батыхстысты, уый тыххӕй. Фыд Савва куыд загъта, афтӕмӕй ӕрмӕст ууыл се ххуыс нӕ ахицӕн уыдзӕн, ӕмӕ сӕм дарддӕр дӕр сӕ цӕст кӕй дардзысты ӕмӕ сын алывӕрсыг ӕххуыс кӕй кӕндзысты, уый. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй социалон лӕггад кӕнын у аргъуаны сӕйраг хӕстӕй иу.